amin nga naparswado ito alubong inaramid amin iti Diyos. Katagraman kada tayo at tao, pinarswa na tayo amin iti Apo. Kat adangaron nga iserbi tayo, iti pagbagi tayo, kenkwan na iso iti pangliliwa tayo, kenkwan na takuna na nga rod, idato nyo iti bagiyo, kas may sa adaton anadalos, kuna na nga makay-ayo kano iti sangwanan iti Apo. Kat kuna na mo tatay iti may sanga nagparlanting nga iti parabor kuna na nga naiyawat kanu kada tayo dapat tayo nga iserbi tapno iti kastasan nga umungal kuna na kapsat tapno iti tagamin iti parabor kas kuna na DJ parable of 10 talents nga nadangay nga ilumong mo iti parabor kat adamot nga mapukaw kuna na kapsat kat hantayo ko mga mayari iti may nga naikanlaang iti parabor kat nga inusar kat adangay nga inala iti Diyos napukaw pa ikan na no dikat mayari tayo kumay jay naikan iti sa nga pulo nga parabor kat kapo iti panangusar na aday nga parabor na adangay nga ninayunan pa iti Apo kat kas may sangay nga adalan ni Kristo nga naikan iti parabor ada kumangarod nga paay tayo ken kuana dagiti sungay nga parabor tayo tapno iti kasta adangay nga rumay ride ita nga parabor tay agiti iso nga sawo nga papaay iti Apo